بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Ruku' dan kaitan-kaitannya. Kemudian ia ruku' dan padanya ia memelihara beberapa perkara. Jadi sesudah selesai kita membaca Fatihah atau sesudah selesai membaca surah, kita disuruh berdiam sejenak, sekadar subhanallah, hanyar kita ruku'. Jadi antara Fatihah dan antara, atau antara surah dengan takbir ruku' itu kita disunatkan untuk berdiam. Jangan disambung antara Quran dengan takbir ruku'. Misalnya, "Lakum dinukum waliyadin." Banapas sekadar subhanallah, hanyar Allahu Akbar, ruku'. Nah, itu nang jangan dirait. Jadi di dalam waktu kita qiyam, waktu berdiri, ada beberapa kali kita dianjurkan berdiam sejenak, sekadar membaca subhanallah lawasnya berdiam itu. Pertama sesudah takbiratul ihram. Allahu Akbar. Berdiam satumat, baca doa iftitah. Tuntung membaca doa iftitah, berdiam satumat, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Berdiam pulang satumat, hanyar baca bismillahirrahmanirrahim seterusnya. Waladdallin, berdiam pulang satumat, hanyar amin. Imbah amin berdiam pulang, hanyar membaca surah. Tuntung surah, berdiam pulang kita sejenak, hanyar takbir ruku'. Nah, jadi ada beberapa saktah, ada beberapa berdiam di dalam berdiri itu, supaya membedakan antara satu bagian dengan bagian yang lainnya. Macam a'udzubillahi minasyaitonirrajim, berdiam dulu kita, jangan disambung lawan bismillah, karena a'udzubillah itu bukan Al-Quran, sedangkan bismillahirrahmanirrahim itu adalah bagian Al-Quran, bagian surat Fatihah. Waladdallin, beranai dahulu kita, hanyar amin, membedakan bahwa amin itu bukan termasuk ayat daripada Fatihah. Nah, sesudah amin pun kita berdiam pulang, hanyar membaca surah. Kemudian ia ruku', dan padanya ruku' itu ia memelihara beberapa perkara, yaitu ia bertakbir untuk ruku', dan ia mengangkat dua tangannya dengan takbir ruku'. Tuntung kita membaca surah, lakum dinukum waliyadin, mamandak satumat dahulu, saktah, hanyar Allahu Akbar. Nah, waktu kita mengucap Allahu Akbar itu disunatkan kita mengangkat dua tangan. Caranya sama dengan takbiratul ihram. Jadi waktu kita lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar, ruku'. Jadi waktu kita mengangkat tangan ini, kita belum Allahu Akbar lagi. Sudah tangan gana di atas sini, hanyar Allahu Akbar, ruku'. Jangan misalnya lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar. Jangan itu, kasungsungan Allahnya. Jadi tangan gitu lo baangkat. Sudah tangan pas di sini hanyar Allahu Akbar turun ke ruku. Jadi angkatan ini prai. Nah, sudah ke sini tangan hanyar Allahu Akbar ruku. Dan ia memanjangkan takbir sampai kepada ruku. Allahu Akbar sampai telapak tangan ini baandak di dua lintuhut, hanyar bar. Jadi, lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Nah, tangan sampai ke lintuhut hanyar bar. Panjang. Dan ia memanjangkan takbir sampai kepada ruku, dan ia letakkan kedua telapak tangannya atas kedua lututnya di dalam ruku, dalam ruku. Telapak tangan dalam bahasa Arab disebut rahah. Nah, rahah itu mulai sini ke sini. Ini ngarannya rahah. Nah, ini lain rahah. Ini ngarannya perut jari. Dalam bahasa Arab disebut butunul asabi'. Jadi kalau kita ruku, kita maandak kayak ini aja misalnya, nah kada sah rukunya. Jadi musti telapak tangan nang ka lintuhut. Kalau perut jari aja sampai ka lintuhut, belum cukup rukunya. Jadi ruku itu musti telapak tangan ini nang baandak ka lintuhut. Jangan perut jari, jangan. Telapaknya, telapak tuh, nah, sini ngaran telapak tangan. Rahah. Sedangkan jari-jarinya itu tersebar menghadap ke arah kiblat sepanjang betis. Jadi ini kita andak di sini di telapak tangan, lalu jari kita ini tersebar lurus menghadap kiblat. Jangan bahamburan kayak itu nah, jangan diingkuti lintuhut nih. Jadi andak telapak tangan di sini, jari ini lurus ke batis tuh arahnya. Jangan baingkut macam itu. Lurusakan jariji. Lurusakan. Sedangkan jari-jarinya itu tersebar menghadap ke arah kiblat di atas sepanjang betis. Dan ia tegakkan kedua lututnya dan jangan melipatnya, lutut tegak. Dan agar ia panjangkan punggungnya dengan rata, leher dan kepalanya rata dengan punggungnya seperti satu papan. Kepalanya tidak lebih rendah dan tidak lebih tinggi daripada belakangnya. Jadi kepala lawan belakang sejajar, kada terlalu tunduk, kada terlalu tinggi. Dan agar ia renggangkan kedua sikunya dari kedua lambungnya. Jadi ini telapak tangan kita baandak di lintuhut, siku kita baurak waktu ruku tuh, siku baurak. Sedangkan perempuan, maka ia kumpulkan kedua sikunya, kedua lambungnya. Kalau bini-bini macam itu. Nah. Jadi bini-bini siku jangan diurak dintu waktu ruku. Andak ka intang sisi kedua belah awak. Nah, itu kalau bini-bini. Sedangkan perempuan, maka ia kumpulkan kedua sikunya, kedua lambungnya. Jadi siku bagi bini-bini ka sisi awak. Jangan ranggang pada sisi awak. Nang ranggang tu laki-laki. Dan agar ia mengucapkan Subhana Rabbiyal Azim tiga kali. Artinya, Maha Suci Tuhanku yang Maha Agung. tiga kali, dan menambah sampai tujuh kali atau 10 kali adalah baik jika ia tidak menjadi imam. Sembahyang saurangan. Ayo 10 kali subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kada apa-apa. Oleh sebahagian ulama fikih disunatkan kita menambahi wa bihamdih. Itu sebahagian ulama fikih mengatakan disunatkan kita menambahi subhanallah, subhana rabbiyal azim, buati wa bihamdih. Nah, ada nang mengatakan kada usah dibuati, subhana rabbiyal azim itu aja. Nah, terserah aja, itu baik kedua-duanya. Kemudian ia bangun dari rukuk kepada berdiri sambil mengangkat kedua tangannya dan mengucapkan sami'allahu liman hamidah. Nah, jadi kita mengucap sami'allahu liman hamidah itu baimbai lawan maangkat dua tangan sambil kita berdiri. Misalnya diluntuh sini, nah, sami'allahu liman hamidah. Ini di sini habisnya. Sami'allahu liman hamidah. Nah, amun kada kita melatih bujur, tangannya kada taperhatiakan. Kadang-kadang tamiring kaya itu nah. Ada nang kaya itu lintuk. Nah, maksudnya tangan ini adalah tegak. Kalau handak miring, ujung jari sedikit miring boleh aja. Mun lintuk kadada. Sami'allahu liman hamidah. Kaya ini. Banyak sembahyang kaya itu. Padahal tahu aja, cuma kada terbiasa, kada melatih. Artinya Allah mendengar akan orang yang memujinya. Sami'allahu liman hamidah. Artinya Allah mendengar akan orang yang memujinya. Dan ia tenang, tumakninah dalam i'tidal itu, dan mengucapkan Rabbana lakal hamdu. Boleh jua tambahi waw, Rabbana walakal hamdu. Ada jua riwayat demikian. Mil'us samawati boleh, atau mil'as samawati, wa mil'al ardi, atau mil'ul ardi, wa mil'u, atau wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Artinya, wahai Tuhan kami, bagimulah segala puji sepenuh langit dan bumi, dan sepenuh apa yang Engkau kehendaki dari sesuatu setelah itu. Berdiri ini tidak lama, i'tidal tidak lama. Itu rukun pindik. I'tidal rukun pindik. Kecuali dalam salat tasbih. Nah, itu lawas i'tidalnya. Membaca tasbih bang 10 kali. Gerhana, sembahyang gerhana, lawas jua i'tidalnya. Dan subuh, lawas jua i'tidalnya di rakaat nang kedua. Dan dia membaca kunut pada salat subuh pada rakaat yang kedua dengan kalimat-kalimat yang ma'thur yang datang daripada Nabi sebelum sujud. Kemudian sujud pulang. Kemudian ia turun ke sujud dengan membaca takbir. Panjang takbirnya. Barnya sampai dahi ke lantai. Allahu Akbar. Begitu dahi menggacak lantai, bar. Nah, itu. Kemudian ia turun ke sujud dengan membaca takbir. Lalu ia meletakkan kedua lututnya di atas bumi. Lutut. Ia letakkan dahinya, hidungnya, dan kedua telapak tangannya dengan terbuka. Jadi urutannya, yang pertama menyentuh lantai itu adalah dua lutut dulu. Imbah itu hanyar dua tangan, hanyar dahi, hanyar hidung. Itu mun baurutan. Nah, jadi sujud itu kita turun dua lutut dahulu, dua lintuhut dahulu sampai ke lantai, hanyar tangan kita, hanyar dahi, hanyar hidung. Ketika turun ke sujud tadi, ia mengucapkan takbir dan tidak mengangkat kedua tangannya pada selain ruku'. Jadi turunnya itu kita imbah i'tidal, sami'allahu liman hamidah, andak tangan ke bawah, Allahu Akbar. Kada usah lagi baangkat ini. Handak sujud tuh kada usah baangkat lagi tangan. Nah, tangan di bawah aja. Allahu Akbar, sujud. Jangan Allah, maka jangan lagi. Kada usah mengangkat tangan dan tidak mengangkat kedua tangannya pada selain ruku'. Kalau kita handak ruku', nah itu sunat mengangkat tangan. Handak ruku', sunat takbir sekaligus mengangkat tangan. Kalau handak sujud, takbir aja, mengangkat tangan kada perlu. Dan tidak mengangkat kedua tangannya pada selain ruku'. Dan sayugianya awal yang menyentuh tanah adalah dua lututnya. Setelah itu ia letakkan kedua tangannya, kemudian ia meletakkan dahi dan hidungnya di atas tanah. Dan agar ia merenggangkan kedua sikunya dari lambungnya. Laki-laki kalau sujud, siku ranggang pada sisi awak. Nah, macam itu kan. Ranggang ni ranggang. Kada kaya itu nah. Kaya ini binian dan perempuan jangan melakukannya, merenggangkan siku. Perempuan sujud itu sikunya di awak baandak. Laki-laki nah babuka waktu sujud nitu. Dan agar ia merenggangkan kedua kakinya, dan perempuan jangan melakukan hal itu. Bini-bini kalau sujud itu kayaknya dua batisnya itu rapatakan. Laki-laki sunat diranggangakan, paling ranggang sampai sekilan. Telapak batis tuh waktu sujud, waktu berdiri mintu nah telapak batis kita. Laki-laki ranggang sampai sekilan jaraknya. Kalau bini-bini tatayakan. Nah, ditatayakan. Dan agar ia merenggangkan kedua kakinya dan perempuan jangan melakukan hal itu. Dan waktu sujud ia mengangkat perutnya dari tanah dan perempuan tidak mengangkat perutnya. Mengangkat perut adalah mengangkat perut dari dua paha dan merenggangkan antara dua lutut. Jadi kalau laki-laki itu parut tuh ranggang lawan paha. Kalau bini-bini disuruh merapatakan parut dengan paha waktu sujud itu. Dan agar ia meletakkan kedua tangannya di atas tanah, membatuli dengan kedua bahunya. Jadi kita maandak tangan itu di lantai berbatulan dengan bahu. Jangan terlalu sintak ke sini, sujud nitu jangan terlalu ke sana. Dan tidak merenggangkan antara jari-jarinya. Jangan kaya itu. Baandak di lantai itu, jangan ranggang jari-jari macam itu, jangan. Tetapi dikumpulkannya, nah, dihimpunkan. Jadi waktu tangan kita di lantai itu, jari-jari dikumpulkan. Dikumpulkan, tetapi dikumpulkannya dan ibu jari dikumpulkan kepadanya. Ibu jari pun dikumpulakan jua. Jadi samuaan jari rata, simpun. Waktu sujud nang baandak di lantai ini tuh. Namun jika ia tidak mengumpulkan ibu jarinya, maka tidak mengapa. Andai kata ibu jari tabuka dintu, kada jadi masalah. Asal nang ampat ni rapat. Nang bagusnya kalimanya paling tu nah, waktu sujud nitu. Dan tidak menghamparkan kedua lengannya di atas tanah sebagaimana anjing menghamparkan kedua kakinya di depannya. Siku mesti diangkat pada lantai. Siku jangan ke tanah kaya anjing. Nah, jadi siku mesti kaya itu. Siku jangan belapak jua umpat. Nah, kada boleh nitu. Siku mesti tinggi. Sesungguhnya hal itu adalah dilarang. Kalau kita sujud nang macam anjing nitu kada boleh. Kalau siku-sikunya belapak umpat ke lantai kada boleh nitu. Sesungguhnya hal itu adalah dilarang. Dan ia membaca Subhana Rabbiyal A'la, artinya Maha Suci Tuhan, Tuhanku yang Maha Tinggi, tiga kali. Jika ia menambah, maka itu adalah baik, kecuali ia menjadi imam. Kalau jadi imam, jangan lebih pada tiga. Oleh sebahagian ulama fikih disunatkan buati wa bihamdih jua. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Sebagian lagi berpendapat kada usah dibuati wa bihamdih, cukup subhana rabbiyal a'la aja. Kemudian ia bangun dari sujud, lalu ia duduk dengan tenang dan lurus. Ia mengangkat kepalanya sambil membaca takbir. Jadi sujud, begitu kita hendak duduk antara dua sujud, Allahu Akbar. Dan duduk di atas kaki yang kiri, dan ia tegakkan telapak kakinya yang kanan. Duduk iftiras jar urang. Macam tasyahud awal. Ia letakkan kedua tangannya di atas kedua pahanya. Ujar ulama fikih menyebutkan supaya ujung jari ini berbetulan dengan lutut, dengan ujung lutut. Nah, jangan kaya itu, jangan terlalu ke sini, jangan maandak. Jadi mesti, nah, berbetulan ini kaya itu. Sedangkan jari-jarinya tersebar dan ia tidak dituntut untuk mengumpulkannya. Jari-jarinya biarakan seadanya, kebiasaan kaya apa. Nah, mantap. Kada disuruh kita membuka, kada disuruh kita merait. Biarakan seadanya. Kaya apa jari itu seadanya. Dan ia tidak dituntut untuk mengumpulkan dan juga tidak merenggangkannya. Sambil membaca, Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Artinya, wahai Tuhanku, ampunilah saya, sayangilah saya, berilah saya rezeki, berilah petunjuk, berilah petunjuk saya, tamballah saya, sihatkanlah saya, dan maafkanlah saya. Itu macam-macam susunannya. Ada yang kada macam itu, ada jua ada Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini, macam-macam. Nah, cuma di sini Imam Ghazali mengambil salah satunya, Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Tamballah saya, wajburni, artinya tamballah saya. Maksudnya itu adalah kurangilah, kurangilah kesedihan saya, kurangilah kekecewaan saya. Umpamanya kita sakit. Kita sakit ini sedih. Sakit kita kada sembuh, sakit kita kada waras, Allah tutupi dengan yang lain yang menyenangkan hati kita. Nah, itu artinya wajburni. Sihatkanlah saya dan maafkanlah saya. Duduk ini tidak diperpanjang. Duduk antara dua sujud itu rukun pendek, rukun sembahyang yang pendek. Duduk ini tidak diperpanjang kecuali pada salat tasbih. Nah, itu panjang, nah, ada tasbihnya 10 kali. Dan ia lakukan sujud yang kedua demikian juga. Dan ia luruskan dengan duduk ringan untuk istirahat pada tiap rakaat yang sesudahnya tidak bertasyahud. Rakaat pertama ke rakaat kedua ada duduk istirahat. Rakaat ketiga ke rakaat keempat ada duduk istirahat. Nah, ada tiga pendapat ulama di dalam kitab Syarah Ihya disebutkan mengenai duduk istirahat ini. Sebagian ulama mengatakan bahwa duduk istirahat itu sunat. Walaupun orangnya nang sembahyang ini sihat, walaupun orangnya nang sembahyang ini kuat, tetap inya disuruh duduk istirahat. Ada pendapat yang kedua mengatakan duduk istirahat itu kada sunat. Kada usah duduk istirahat, langsung aja Allahu Akbar berdiri. Nah, itu pendapat ulama yang kedua. Ada pendapat lagi ulama yang ketiga, melihat orangnya. Kalau orang ini kuat, kada usah duduk istirahat, langsung aja. Kalau orang ini lemah, orang ini uyuh, nah dia baik duduk, sunat duduk istirahat dulu. Hanyar berdiri ka rakaat nang ketiga, apa, ka rakaat nang keempat mintu, atau ka rakaat nang kedua. Dan ia luruskan dengan duduk ringan untuk istirahat pada tiap rakaat yang sesudahnya tidak bertasyahud. Rakaat pertama kan kada bertasyahud, rakaat ketiga kada bertasyahud, nah itu ada duduk istirahat. Kemudian ia berdiri dengan meletakkan tangan di atas tanah. Berdiri dari duduk istirahat, tangan kita kita andak dahulu ke tanah, hanyar kita berdiri. Nah, basenamnya ke tanah, jangan di atas paha. Tangan lapasakan pada paha, andak ke tanah, hanyar berdiri. Dan ia tidak memajukan salah satu dari dua kakinya ketika berdiri. Nah, waktu berdiri batis tetap rata kiri kanan, jangan ada nang tamaju tamundur. Dan ia panjangkan takbirnya sehingga menghabiskan apa yang antara pertengahan bangunnya dari duduk ke pertengahan bangunnya ke berdiri, dengan sekiranya dari perkataannya Allah ketika lurus duduk, kaf dari akbar ketika ia berpegang untuk berdiri, dan ra pada akbar pada pertengahan bangkitnya sampai berdiri. Jadi duduk istirahat ini kan kita imbah sujud, handak ka rakaat berikutnya duduk istirahat. Duduk istirahat. Batakbirnya pabila? Kan sunat takbir, Allahu Akbar, berdiri kan sunat takbir. Pabila mulai takbirnya itu? Nah, begitu kita duduk, hanyar mulai takbir. Jadi bangun dari sujud ke duduk tuh kada usah bertakbir dulu. Sudah kita duduk istirahat, hanyar Allah. Nah, akbarnya, aknya itu ketika tangan sudah di tanah. Begitu bangkit, hanyar bar. Nah, jadi awal akhir kusung. Pertengahannya berisi dengan Allahu Akbar. Kan panjang waktunya tuh, mulai sujud, bangkit, duduk istirahat, berdiri pulang. Panjang banar Allah. Nah, panjang banar. Nah, jadi awalnya kita kada usah, akhirnya kada usah, cukup di tengah-tengahnya andaknya Allahu Akbar itu. Mulai sujud, bangkit duduk, hanyar Allah, Allah, tangan ke lantai, ak. Nah, berdiri, bar. Dan ia memulai pada pertengahan bangkitnya kepada berdiri, sehingga takbir itu jatuh di pertengahan perpindahannya. Dan tidak sunyi dari takbir kecuali dua pinggirnya, awal dan akhir perpindahan. Waktu sujud ka duduk sunyi daripada takbir. Nah, menuntungakan berdiri sunyi daripada takbir. Pertengahan aja nang Allahu Akbar itu andaknya. Dan itu lebih dekat kepada pemerataan, lebih baik daripada pemerataan. Artinya mulai bangun dari sujud sampainya tegak takbirnya panjang banar Allahnya tuh. Nah, lebih baik nang kaya tadi daripada nang bapanjang itu. Dan ia salat pada rakaat kedua seperti rakaat yang pertama, ia mengulangi ta'awudz, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," seperti permulaan jua. Nah, rakaat kedua sama lawan rakaat pertama. Ba'udzubillah jua, bismillah jua, terusnya. Cuma doa iftitahnya kadada lagi rakaat kedua. Tasyahud pulang. Kemudian ia membaca tasyahud awal pada rakaat yang kedua. Kemudian ia membaca salawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keluarga beliau. Ia letakkan tangannya yang kanan di atas pahanya yang kanan, dan ia genggam jari-jarinya yang kanan, kecuali jari telunjuk kada digenggam. Dan tidak mengapa dengan melepaskan ibu jarinya juga. Dan ia mengisyarat menunjuk dengan jari telunjuk saja ketika ia mengucap illallah, bukan pada ketika la ilaha. Jadi waktu kita duduk tasyahud, jari-jari sebelah kiri lurus saja di paha baandak, ujung jari berbetulan dengan ujung lutut. Nah, tangan kanan diganggam. Ganggam, nah. Nah, ini ganggam ngarannya. Kecuali telunjuk nang kada diganggam, dilapas. Nah, jadi baandak dintu. Jangan diangkat badahulu. Ganggam haja, telunjuk ni dilapas. Nah, kaina pada ketika asyhadu an la ilaha illallah, nah, hanyar baangkat ni. Jangan terlalu tinggi maangkat, liwat pulang, supaya pas ke arah kiblat haja maangkat nih. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, jadi mulai illallah nitu maangkatnya, bukan mulai la ilaha, kada. La ilaha belum baangkat lagi, begitu illallah hanyar diangkat. Nah, ini diganggam. Salah satu cara. Ada tadi tidak mengapa dengan melepaskan ibu jarinya juga. Artinya ibu jari kada usah diganggam, kada apa-apa macam itu. Tiga aja nang baganggam nih, jari. Ibu jari dilepas, tapi diandak di pinggir telunjuk, di bawah sedikit. Kayak itu. Nah, andak. Boleh jua. Kayaknya begitu illallah hanyar baangkat ini. Dan ia mengisyarat menunjuk dengan jari telunjuk saja ketika ia membaca illallah, bukan pada ketika la ilah, bukan. Pada tasyahud ini ia duduk di atas kakinya yang kiri sebagaimana antara dua sujud. Tasyahud awal duduknya sama dengan duduk antara dua sujud, sama. Pada tasyahud akhir, ia menyempurnakan doa yang ma'tsur setelah membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sunat-sunatnya seperti sunat-sunat tasyahud awal. Tetapi pada tasyahud akhir, ia duduk di atas pantatnya yang kiri, karena ia tidak segera berdiri, tetapi ia menetap. Ia baringkan kakinya yang kiri dengan keluar di bawahnya, dan ia tegakkan telapak kakinya yang kanan, dan ia letakkan ujung ibu jari kaki ke arah kiblat. Mungkin besok anu telapak batis kita besurung kalau kayak itu nih. Sebelah kiri kita, batis kiri, nah besurung jalan sini inya masuk. Jadi ibu jarinya ini apa, jari-jari sunat dibingkukakan supaya arah ke kiblat. Nang ini nang besurung bawah nih. Dan ia tegakkan telapak kakinya yang kanan, dan ia letakkan ujung ibu jari kaki ke arah kiblat. Jadi kaki kiri ini ujungnya ke situ, sedangkan kaki yang berdiri ini telapak batis kanan berdiri. Nah, supaya ditikin supaya ibu jarinya ampah ka kiblat jua. Jadi betikin. Nah. Jadi batis kiri ibu jarinya, jari-jarinya menghadap kiblat, lalu batis kanan nang badiri ini pun jua ditikin supaya menghadap kiblat jua jarinya, jariji-jariji itu. Jika hal itu tidak sulit baginya atasnya. Sabalih ada nang kada kawa malituk batis nitu. Nah, seadanya. Ini nang mana nang kawa ditikin, dilipat supaya ibu jarinya menghadap kiblat. Kemudian ia membaca Assalamualaikum warahmatullah. Artinya semoga kesejahteraan dan rahmat Allah tetap atas kalian. Ia menoleh ke kanan dengan sekira terlihat pipinya yang kanan dari belakang, dari sebelah kanan. Jadi pipi kita nang sebelah kanan ini supaya dilihati oleh orang belakang. Menoleh banar tuh Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, jadi si pipi ini supaya kelihatan orang belakang. Ada sebagian ulama yang mengatakan bahwa, nah, qumnya itu sudah andaknya di sebelah paling. Assalamualaikum warahmatullah. Nah. Dan ia menoleh ke kiri demikian juga supaya pipi kirinya dilihat oleh orang di belakang sebelah kiri. Dan ia membaca salam kedua kalinya dengan niat keluar dari salat dengan ucapan salam. Jadi salam itu nang wajib salam pertama. Salam nang kedua itu sunat. Namun salam nang kedua ini bisa menjadi haram apabila kita batal sembahyang di pertengahan salam nang pertama. Misalnya, "Assalamualaikum warahmatullah." Batal. Nah, haram kita menyambung nang kedua nih, ampih nggak situ aja sembahyang. Jangan lagi nang kedua kali dibuat, cukup sekali itu aja. Dan ia membaca salam kedua kalinya dengan niat keluar dari salat dengan ucapan salam. Dan ia berniat dengan salam itu kepada orang yang di sebelah kanannya dari malaikat dan muslimin pada salam yang pertama, dan ia berniat demikian juga pada salam yang kedua. Dan dijazamkan ucapan salam itu dan ia tidak memperpanjangnya, itu adalah sunat. Jadi kalimat salam itu sama dengan takbir. At-takbir jazmun, wassalam jazmun. Artinya cepat. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, assalamualaikum warahmatullah. Itu lebih baik ke itu sunat daripada nang assalamualaikum warahmatullah panjang banar kaya mengaji. Nah, itu kada sunat itu. Jadi nang sunat itu ringkas, jazam. Sama takbir, Allahu Akbar. Nah, itu nang bagus. Kada panjang, salam kaya itu jua. Ini adalah perilaku salat orang yang sendirian. Dan ia keraskan suaranya pada takbir-takbir itu. Namun pengerasannya itu hanyalah sekedar apa yang didengar oleh dirinya. Dan imam agar berniat menjadi imam. Kalau kita jadi imam, mesti berniat menjadi imam supaya ia mendapatkan keutamaan. Apabila ia tidak berniat menjadi imam, maka salat kaum itu sah apabila mereka berniat makmum dan mereka mendapat keutamaan jamaah. Kalau sembahyang selain Jumat, sembahyang selain Jumat, si imam kada berniat jadi imam, urang di belakang berniat jadi makmum. Nah, dapat pahala di belakang, imamnya kada. Kalau sembahyang Jumat kada sah itu. Karena syaratnya berjamaah. Ia imam membaca dengan pelan sir, bagi artinya akan doa istiftah, begimit saja itu. Dan ta'awuz, auzubillah, begimit jua. Seperti orang yang salat sendirian. Dan ia si imam nyaringkan Al-Fatihah dan surah pada seluruh rakaat salat subuh dan dua rakaat pertama isya dan maghrib. Menyaring. Demikian juga orang yang salat sendirian sama, menyaring jua. Dan ia nyaringkan ucapannya amin di dalam salat jahriyah, Salat nang banyaring, aminnya nyaring jua. Yang Fatihah dan surah dibaca nyaring. Demikian juga makmum, makmum membersamakan bacaan aminnya kepada bacaan amin imam. Jadi amin tu baimbai makmum lawan imam, tidak mengiringinya. Amun rukun-rukun nang lain, bacaan-bacaan nang lain, makmum itu dianjurkan, diperintahkan supaya mairingi imam. Nah, kalau membaca amin, baimbai, baimbai imam. Dan imam diam sejenak setelah Fatihah agar napasnya kembali longgar, dan makmum membaca Al-Fatihah pada salat jahriyah. Salat jahriyah tu maghrib, isya, subuh, nang banyaring. Dan makmum membaca Al-Fatihah pada salat jahriyah pada diamnya imam ini agar ketika imam membaca surat dapat didengarkannya. Jadi begitu tuntung amin badarau, imam badiam dahulu. Imam badiam gunanya apa? Supaya jangan lapah samajam. Nang kedua, memberi kesempatan makmum membaca Fatihah. Nah, nang ketiga, gunanya begitu imam kena membaca surah, makmum kawa mendengari surah. Makmum kawa mendengari surah karena bacaan Fatihah sudah tuntung bagi si makmum itu. Makmum tidak membaca surah pada salat jahriyah kecuali apabila ia tidak mendengar suara imam. Makmum kada usah membaca surah kecuali kada mendengar, inya kajauhan lawan imam, bemik kada, jadi di belakang kada mendengar bacaan imam. Nah, makmum sunat jua membaca surah. Sunat membaca surah. Dan imam membaca sami'allahu liman hamidah, artinya semoga Allah mendengar orang yang memujinya ketika ia mengangkat kepalanya dari ruku', demikian juga makmum. Mazhab kita Syafi'i macam itu. Imam sami'allahu liman hamidah, makmum pun sami'allahu liman hamidah jua. Nah, ada mazhab lain, kalau berjamaah, makmum kada usah sami'allah, rabbana lakal hamdu aja langsung. Begitu imam sami'allahu liman hamidah, makmum rabbana lakal hamdu. Nah, itu mazhab lain pada Syafi'i. Kalau mazhab Syafi'i sama. Imam baca sami'allah, bangkit dari ruku', makmum demikian pula sami'allahu liman hamidah. Imam tidaklah menambah atas tiga kali dalam tasbih ruku' dan sujud. Cukup tiga kali. Dan dalam tasyahud awal, setelah ucapannya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jangan menambahi lagi pada itu. Tasyahud awal itu paling banyak sudah bacaannya inggat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Artinya semoga Allah melimpahkan rahmat atas Muhammad dan keluarga Muhammad. Imam tidaklah menambah apapun. Pada dua rakaat yang terakhir, imam mencukupkan dengan Al-Fatihah dan ia tidak memperpanjang atas kaum. Kada usah bersurah lagi rakaat ketiga keempat itu kada ada lagi surah. Pertama kedua aja bersurah sesudah Fatihah. Nah, rakaat ketiga keempat Fatihah aja. Dan pada tasyahud akhir, ia si imam tidak menambah doanya atas kadar tasyahud dan salawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi si imam ini kena membaca doa dalam tasyahud itu jangan panjang melebihi daripada tasyahudnya. Kalau sembahyang sorangan kada jadi masalah, doa imbah tasyahud itu sepanjang-panjangnya kada apa-apa. Ketika salam si imam, ia berniat membaca salam atas kaum dan malaikat, dan kaum itu berniat menjawabnya dengan ucapan salam mereka. Imam itu bertetap sesaat sehingga manusia selesai salam, dan ia menghadap mereka dengan wajahnya. Yang lebih utama adalah ia tetap jika di belakang kaum laki-laki terdapat kaum perempuan, agar kaum perempuan itu pergi sebelum imam. Jadi amun imam ini di belakangnya ada jamaah bini-bini, imam badiam dulu di tempat penyambahyangannya, sementara binian bulikan badahulu. Dan seseorang dari kaum itu tidak berdiri sehingga imam berdiri dan pergi ke mana ia kehendaki, yaitu ke kanan dan kirinya. Imam tu bulik kada jadi masalah, ke sebelah kanan kah buliknya, jalan kiri kah buliknya, kada jadi soal. Misalnya lawang ni dua buting nang kiri kanan, imam buliknya nak lawang mana, tasarah aja nitu. Sedangkan kanan itu lebih saya sukai, ujar Imam Ghazali. Macam membaca wirid biasanya. Nah, membaca wirid itu ada sebagian ulama yang mengatakan si imam ini menghadap ke makmum, macam ini nah, membaca wirid. Ada sebagian ulama fikih mengatakan imam menghadap ke pinggir sana. Nah, makmum di sebelah kanan, macam kita biasa. Nah, ada yang demikian pendapat. Imam tidak mengkhususkan doa untuk dirinya dalam kunut subuh, tetapi ia mengucapkan Allahummahdina. Si imam, kada boleh imam Allahummahdini fiman, kada boleh, makruh itu. Karena diaminakan orang pang. Orang kan amin jar orang. Nah, jadi mesti ihdina kami, artinya ya Allah, berikanlah petunjuk akan kami. Imam tidak boleh mengkhususkan doa untuk dirinya di dalam kunut subuh, tetapi ia mengucapkan Allahummahdina, artinya ya Allah, berikanlah petunjuk akan kami. Dan ia menyaringkannya, dan kaum itu mengaminkannya, dan mereka mengangkat tangan mereka membetuli dada. Dan imam tidak mengusap wajahnya ketika selesai berdoa. Jadi maandak tangan baamin kunut itu membetuli dada. Ada nang baamin nang macam ini, ada nang macam ini. Di dalam kitab Busyral Karim disebutkan nang lebih baik itu nang macam ini. Walaupun macam ini boleh aja jua. Nah, ranggang nih. Ada dintu, nah dintu nang bagus, lebih disukai. Dan imam itu, nah, dan imam itu mengusap wajahnya ketika selesai berdoa. Ini pendapat Imam Ghazali ini kada diakui oleh kebanyakan ulama-ulama. Jadi imam itu sudah tuntung baca kunut, nah, nyapui muha, hanyar sujud. Nah, pendapat kebanyakan para ulama-ulama fikih kada usah menyapui muha nitu, langsung aja turun ke sujud. Dan imam itu mengusap wajahnya ketika selesai berdoa. Lain doa-doa nang di luar sembahyang. Nah, itu disunatakan maangkat dua tangan, tuntung doa disunatakan pulang menyapuakannya ka muha. Jangan kada sampai ke sini, kada usah, ngit muha aja, sampai ke muha cukup. Imam Ghazali mengatakan imam pun demikian pula. Nah, ini pendapat Ghazali kalah, dianggap orang dhaif ampun sidin ini. Terdapat hadis yang dinukil tentang hal itu. Jika tidak, maka menurut kias untuk tidak mengangkat tangan seperti pada akhir tasyahud akhir. Seperti pada tasyahud, pada akhir tasyahud gitu. Jadi bakunut ini ada ulama yang mengatakan bahwa kada usah maangkat tangan bakunut nitu. Macam doa-doa nang lainnya kita kada maangkat tangan kalo, Allahummaghfirli warhamni tadi kan. Ada maangkat tangan duduk antara dua sujud, kada ada kalo. Kada ada. Kayaknya di ujung tasyahud akhir kita berdoa pulang, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Adalah kita maangkat tangan, kada ada kalo. Nah, kunut pun kada usah baangkat tangan jua. Ada pendapat ulama demikian. Ada lagi pendapat ulama pulang, doa-doa nang lain itu kada usah baangkat tangan kecuali kunut. Nah, kecuali kunut. Pendapat Imam Ghazali pulang, baangkat tangan dan tuntung mengusapkannya ke wajah. Nah, tiga pendapat ini. Nah, kemudian larangan-larangan di dalam sembahyang. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله.